Spéise seo an scanan is cúthachtaí rinne mé riamh. Níl éon áitin seo de finscéalte, ridgerí I longrach glóra ná scéalte uaisel. Bhí an íorne faoi chágiocht bheanaiseach difriúil, agus tá an íorne seo pianmhar. Tá spannan an stair gur uafáis is mó an duine an duine eile, an drachar, is é an duine eile. Chonaic mar is seo sa ficiú híis, sna campi, sna sráidbhailte siachánta, chráideanna na catharach, agus thar éon rud eile I súile na níine a chuaigh tríd ihrean an dara cogag damhanda. Ba thréimhse I an bheanais ina ra rudaí den sáirtin ag turlú freisin. Ach ní ra dlí, ní ra réalacha, ní ra finithe ann, ní ra ann ach cúthacht agus foréigean, agus bhí an ceart ag na dúine a bhí agus sin rudarbí a dhéama leis. Bhí daoine fiáin agus thar éon rud eile ocras orthu. In sa ród an scanan seo faoi conas a bhí an tifrean a lean arm. Mós maithleat mopper, fág síntús anas, nach coilche tú mo chuid ábhar eile. Bíle seo, fásam mo chanéil freisin. Gur ó maithagad go mór, agus tá fáilte rád féachans. Ní ó rawe, ní ó clog, ní ó arm, ní ó tarahall. Dús ní ó ach deatach, an sin scréad, agus an sin ihrean. Níor ceistí námh an tenim. Níor éach siad cé a bhí sean, cé a bhí ina lán, cé a bhí ag gí tráchara. Bhrisid isteach I títhe le clamiiste agus le tine. Haran siad mná faoi na cuid grúaige. Bheagar siad seanóirí go tí nach rá siad ag clúaiseacht a thuilliú. Cha siad leanaí isteach sa tine mar éon le fér, agus níor tháinig éon duine chun cabhrú. Sa scanan seo insimid cat a tharla I nárara, nuair a rinne arm achtrach inrú sráide le. Conas a ggó siad títhe, a thóg siad bia, a bharag agus a eagni siad. Conas a ggó siad dúine cosúil le beithí, agus a haran siad iad sláirí. Conas nar fágag ach luarach agus ciúnas ina dhia sin. Ní ó bailí, ní ó gataí, ní ó gartaí ag an sráidile sa bheanais. Bhí sé cosúil le créocht uscailte, sínte idir forrasaí, páirceanna agus lámh. Mós mian le duine éigean teachtasteach, thiocchu séisteach. Mós mian le duine éigean rutéigean a hágáil, thógchu sé. Mós mian le duine éigean a bharú, ní rá éon duine ann chun cosc a chuiréir. Bhí éanrúil níos minice ná mar a cheapfa. Ní rá siad seo ach cogaí móra ríthe agus príomsaí. Bhí na céite éanrú beag foréanach, gan coga a ógart, gan rá. Uaireanta ba arm achtrach a bhí cailte agus a bhí ag teastáil bia. Uaireanta bhí sé ina bheame de bhreadacha a he ón foris roimh an géimre. Uaireanta bhí sé ina lucht saidúra nach bhuair a cuid pá, agus tháinig siad chun é a bhailiú. Don éirmiúr ní rá éon difriocht ann. Luair a chonig sé achtranig le sláánna an cníc, níor smúni sé an rá siad ina náfad nó ina gáirte. Bhí a isaige rotháin, ní rá a srábhaile ann a thuileadh. Ní go fisiciúil fós, ach sa chrí, bhí sé pásathe cheana féin. Sa fallan, go háirithe san iarthar, bhí éarúil na tátar chomh minic sin gur múnig de leanaí éisteacht le fuan na nárc. Múnig dómh má chonig siad deatach taobh hir den foris, nach rá cadacu
ceist a cud ar a máthair. Bhí orthu rith. Cathach, ní fus. Ach a bháin níos fada ón maile. Ar an taobh theas, iarró na bhlachs, na rúsí, uaireanta na Ungarig. Agus ar an taobh thiar, na Germánig, a ggói shrábhailte faoi lehéidí na cágaí críostí, nó mission sivíolteachta, agus uaireanta fiú prionsí ón tír chéama, ag tráid etarú féin agus ag crachug gachrúd a bhí ina malach. Agus bhí sé ag gcónaí mar an gheama. Tranóna bhí sé fós ciún. Bhí duine éigean ag bathú na muc. Bhí duine éigean ag ceangal cruach. Bhí duine éigean ag bainne an bhó. Agus sanía i ro éon rótán ach scríad, tinne agus fuam amad a bhí ag brise. Ní ro aram, ní ro aramur, ní ro élos ag na fermirí ar a ró ag parló. Ní ro nuachtáin, ní ro teachtarí, ní ro ordathe ann. Is minic nach rá is acu fiú go rá cogug ar siúl. Níor ólam sé dé ach nuair a tháinig an cogug d'isteach ina seomra. Ní rá éon difriocht an freisin, an rá sé sa tríú diag, ceathrú diag, nó cúgiú diag hís. Bhí an shrábhaile ag gcónaí ar an nasc is laige. Bhí sé cosúil le mála grán ar an máthair. Déiteach éon duine stud agus darnán a thógáil, agus níor iar éon duine cead. Tá go leor fermiúí ní rá an saoil faoi oppar, ach faoi mearachtáil, go dtí an tiúngrú is gere. Mar an té a bhar ceann amháin, bhí is aige go dtiúchug ceann eile, agus nach bhéit bhí ilithú, nach bhéit bhí éalú, nach bhéit bhí muín a bheith ag éon duine, mar dá méach fiú duine ann a theastaí uí cabhrú, ní bheith sé in ann. Bhí nós ann a cuireadh ar aghaidh i cara i teosanóirí. Nuair a ecann tú marcach, ná féach ar a thuúla, ná labhar, ná rí, ná scrád. Cur do lábha le chéile mar a dhéanfa chun gí. Cur do thuúla síos agus seas. Uaireanta rachi sí tart, agus uaireanta ní rachi. Bhí an shrábhaile ina heachtómh siúd, nach rá éon smacht acu i rud a bé. Níor róna siad rialóirí, níor cinn siad ar cogug, níor thug siad polaiteacht, ach bhí siad de gcónaí ag íoc an pragas is airte. Sa scanán seo, filfimid ar na chúbhanacháin sin nó nach rá an cóirsa ag teacht isteach sa teach, ach an námhaid, nó nach rá an tain uam ach bord briste, cíneam ná agus capel ag ríthaach. Tá spánfamid cat a tharla in nóra, nó nach rá an cogug ar siúl ar fórca na catha. Agus sa seomra, sa sciabal, agus i grí an ermire, thosaí gachrúd le cára, ach ní ó neamh, ní ó tintearach, ní ó bháisteach, ní ó engel. Bhí an cára talamaí, siimplí, deatach foringach. Uaireanta ní ra bhain ach collan dorcha i cunne an spéir. Uaireanta bhí bollag ferdúte ag an náid ar feadh mílte. Agus uaireanta ní ra éon rud ann, ach chiúnas, a tháinig go toban neamhganacha. Ní ra túirí fada, bailí ná córas fallóramh ag na shrábhailte. Níor bhfuil éon donna clog, mar ní ra éon clog ann. Ní ra ag an bhermar ach súla, clúsa agus catadúirt na seanóirí.
An céad duna a chónach rud éigean, bhí sé de gná taobh hir gin sciúbal, nó ag fille ón báisc, ag iompar cruach. Stad sé, chuir sé a lámh ar a bhullach, agus déach sé ar líne na foraise, ar an gnic, ar an spéir. Agus an sin, ri sé. Níor scréad sé, mar bhí a isaige go raibh scréideal cheana féin scáil. Sa teach, bhí duna éigean ag críochnú an sarn. Bhí lamh ag cuinne, bhí sicin ag peacha grán, agus an sin, rí duna isteach le aig de startad le agla, agus dúirt sé focail a bháin, nó fiú nach raibh ameige ruta bí a rá. Bhí a anáil go leor, mar bhí a isaig gach duna cheana féin. Iar thosaí an tionrú le fuaim. Thosaí sé cosúil le storme a bhí ag teacht ó taobh hir de na crainn. Ar dús bhratú an brú, an teamas san air. Thosaí daoine ag rí, ach ní raibh a is acu fós, cá háit. Bhí máracha ag lorg leanaí, bhí seanóirí ag lorg batí, cé nach raibh a is acu cén fád. Bhí fír ag clacha scinne, coran, forcanna, ní le súl le troid, ach le phríg níomh. Bhra anamh é seo níos lua ná daoine. Bhí capal ag ríthach go neamh suamhmach. Bhí madraí ag tachan, agus ag éirí ciún. Go toban bhí ceachcha ag scréachal sna neadacha, agus bhí bó ar tí a bheith ciún, mar a bheith gachrod sa shrábhaile seo ar an eolas, go raibh rud éigean ag teach. Bhí daoine ann freisin a déach, ach ar an spéir. Ní chun dia a lorg, ach chun ceist a churéir, an bé gachrúd cailte a ríis, an bé orthu posú a ríis ó hús, agus an bé éon duna eile ag teach. I roinnt shrábháte rinne daoine iarracht éalú, ach cá háit. Bhí an fórisgar, ach fuair, lán le madraí fianne agus lámh. Bhí an tuisce sa abhainn ró dhán ba leanaí, agus bhí na bóra ann a raibh na hianróirí ag taisteal orthu. Bhí éalú cosúil le cluiche disle le cineont. Chaid tú é agus rinne tú gí gombeoch do heolach neamh imfrate. Uaireanta níor thosaí an tionrú le scréad, ach le fuam na náirc. Buile rithimach ar an talamh. Ar dús, tosaí, I bhfad agéin, an sin, níos gaire, agus an sin, I raibh éon am ann chun rudaí a feiceáil, chun sláán ágáil, chun rudar bé. Uaireanta tháinig siad ar shiúl na gas freisin, le batí, le sleanna, le táisí. Bocht acras, gan armúr ach níos cantortí ná iad siúd I clága. Mar an dreim nach bhfuil rudar bí acu, is iad is forigní. Ní dhéanann siad crachag chun fáil. Crachan siad mar go bhfuil fua acu. Mar gur mianló is scríos. Mar gur mianló féachans ar an tinne. Hí roinnt lenaí gur cluiche a bhí ann, gur bhí a máthair ag scréachal as níróg, nach raibh sé fíor, nach darlód éon rud doma, agus an sin I raibh éon ceistena acu a thuile, mar go raibh gach rud ag tarlú rógasta. Ní raibh an tionrú ina chógu. Is ca, áirithe, éide, tactics é cágu.
is chaos anamhathe, fian, gan stad ionru. Is bás sa form is salach Is acras a hánig le clamafte. Is gevere a hánig I lár an saurig. Agus ní ro éon gifliocht down cé chomór is a bhí an srávaile. Cé an rá cúg tia ann ná tríacha. Bhí sciabal a bháin ag cumailt. Gata a bháin gan glas. Tine a bháin sa sarn. Bhí sé go lár go raibh rud éigean ag duine éigean, agus hastíí rud éigean ó dhuine eile. Mar sin a thosaí an deire. Ní I rí an lai, ní san ihe, ach sa chúbhnachan uafásach a bháin sin, nar a chonig duine éigean an deatoch dúis. Ní a bháin clamachte, tine agus bás an tionrú, ach láva freisin. Láva a bhí ag tochailt I saoil dúine eile, mar a bheag benchfér as sciabal. Thóg siad gach rud a déadhí a iompar, agus gach rud a rá éon luach Ach don ermior bhí luach ag gach rud. Nuair a tháinig an námhaid isteach sa srávaile, níl lorad siad ár, níl lorad siad seod, pasci, dochgamid. Chúi siad isteach sa teach agus déach siad. Déach siad futaí, arán, tua, bucadisce agus thóg siad Thóg siad bia, bé sin an céad spriach. Arán ón sarn, seil ón dían, iasc trumata, iniún, luimhne, grán, gach rud a déachtaí a athe ná a dhéal. Thóg siad fiú scalabhán hidam, picilte, fiol le péistine. Don saidúr ná don bhradach acras ní rá ruderbí a chailfí. Bhris siad isteach I seamraí agus I clós. Chúi siad díreach chuig an sciabal. Thóg siad grán, mála tar éis mála, bhairt siad chaimhás, agus ceangail siad I pachastí. An sin capel, má bhí siad ann, agus ba, má bhí siad beá fós. Bhí mucha ag scréachal go háart, á tarrant faoina gosa. Bhí cerca á gathebh isteach I cúpla berile. Thóg siad gach rud. An sin thóg siad uirlisí, tuana, casúri, slúasatí, carán, scinne, fiú reicéid, spúnóg amad, míasa, canaí isce, fánaí berile. Má bhí rud ag an míotal is álagus fearr, má bhí sé rinne siad gach íoracht chun ní hábháin tia ach freisin an deis a hágáil is criosach. Dhó siad uirlisí nach rá irionach. Dhó siad éadaí nach rá uathe. Dhó siad fiú gealamh agus cruiseanna. Úranta a cosant ribhe sin lenan bróg. Ní san religiún ach toisc gur chréid an fermór cé go raibh dia ina háist, go raibh sé ag feire ar a lát. Mar sin, léidir siad dó go bhéadfadís spiana ina áig. Bhí roinnt leanaí ina seasamh ag gáil, ag féachant ar a cliomháin á ggó. Bhí roinnt mná ag léim isteach sa tine, mar go raibh a níanán isteann. Bhí roinnt fér ag iarraí an teach a hápáil, ach caiteas féidir a dhéanamh nuair a chineann éon lasar do héal ar fad. Bhí go leor féadmarí ag tágáil tia ar feagnam líanta. Bhailí siad amad ón bharis, rinne siad cré, chur siad dían tuí lámh ceangailte orthu.
rinne siad gachrúd iad féin, lena láva féin, agus an sin scrías dunne éigen nach raibh aithne acu orthu I ceann nóméid é. Ní toisc go raibh táis gur héastig úi. Uaireanta dág siad éon teachcin, ní san trua. Dúnas go bhféadach an té tháinig sláán an cuideile fad eicáil. Unas go mbeadh éasaige go raibh sé ag marachtáil chun cúbhnamh. Uaireanta nuair a chríocnig siad dó, hí siad cost tinne agus dí siad. Generán a gabhad siad díreach, le gáire I measc an lua, I measc an deatig, I measc an éadachais. Déach siad an tinne agus bhreis siad mar díaga, mar sin a bhí an cuacht an bhermar. Ní raibh gá le forrathenta, cuairteanna ná cámacha. Bhí lasar a bháin go leor. Níor fuair gach duine bás. Níor fáin gach duine ina náit. Tá go cuit acu díreach. Ruagaigh as taith, ceangailte, caite carteanna nó ceangailte le capel agus tógtha hiúl. Cosúil le céirig, cosúil le amad, cosúil le heri. Ba sin an dara é den ionrú. An céad ceann is é an tinne, agus an dara ceann na sláirí. Níor tógadh ach na dúine ága agus ládra I gcónaí. Tógadh an té a dhéadhí a áil, an té a dhéadhí a gháil, an té a bhí ag anadlú fós, agus a bhí in nán siúil. Cailíní, buachalaí, mná, páistí, seanóirí. Is sclávaí sclávaí. Is féidir leis amad a ampar. Is féidir leis benne a bhaint. Is féidir leis freastal. Agus mur a féidir leis, is féidir é a díal nó a bharú. Ba iad na tatarig an ceann ba cháúla. Chur a nionrú uafás an máha polsca go dtí an rúis. Tháinig siad cosúil le storm, agus dimí siad cosúil le scách. Ach dág siad lapacha folamh, tia folamh, suachán folamh, ag an bárt. Thóg siad daoine go measúil in grúpi deich. Uaireanta céite ó éon turas. Ceanna siad iad faoin muinneáil. Uaireanta faoin na cosa, ó darant, ó múalag, ocras. Fuair roinnt bás an mealach. Fá go cuit acu an móthar, cosúil le meadhraí mara. Ach ní amháin na tatarig. Thóg liúteánig, rúsí, ungarig, fiú tíornaí polanacha iad, nuair a bhí siad ag géirí a neart a haspáint dá go thorsanna. Tá go feirmeoirí ó sráidbhailte achtracha agus cuireadh íalachártha oppar gan conrú, gan íoceocht, gan lí. Fuairnam ná a fuadaí isteach sna tithe, ní mar seirbhísí ach mar bhréagáin. Bhí roinnt acu a rúglaní nach raibh aithne acu a sráidile riamh, ná anam an ahar. Chuaigh cuid acu irí go deá, mar nach raibh siad ann riamh. Ba iad na páistí an ceann ba luachmhara, éasca le heampar, géalúil ó agla, in an oppar, glanag, isce a heampar, saol sclávaí. Agus má rinne siad ceamarc, bualadh iad, agus má bhí siad rólag, fágadh iad. Déadach feirmeoir a tháinig sláán ón ionrú agus nar fuair bás, níos mó ná a héal a chaillige. Déadach sé a shealach fad a chaillige. Mar sé bás a chéalainn imethe látharach, ach I séard atá I ceist
le tágáil ná marachtal leis an ceist cá bhfuil siad. An bhfuil siad beo, an cuimhín lo fós, an dúchci siad ais riamh. Baid na slánata be bheasa. Ní iad siúd a bhí láinte focail, ach iad siúd nach rá ann. Mar is minic a tharla gach rud I cruachás. Ní rá am ag an máthair an lena a chnagu. Ní rá am ag an ahar glíoch, ré! Tága gíd ón báirt, ón seanra, ón bhocail. Uaireanta rí na páistí I níag an carar ag glíoch ar a máthair. Uaireanta rinne na mná a cuid cruaige a stráci, ag féchant ar an bhéir, ag dul ar shiúl thar an bhoris. Uaireanta rinne an tathair seanár a rapag ar an talamh, chun cos an linmh a ráil, ach ní rá éon rud le déanamh. Bhí sé ró dhéanach. An sin díal a gíd ag na maragaí cosún le beasteach. Dúistiad lo, láidir, óg, ciún, phríseasabhach, mí ariúnach le húsáid. Ina súile ní rá anamneacha acu a thuile, ach luach. Díl cuid acu tar éis blianta, scríosta, toghseach, ciún, ní rá aithne acu ar a sráidile, agus ní rá aithne ag an sráidile orthu. Níor fil cuid eile riamh, agus níor ólam siad riamh, an rá a teach fós ann, an rá duine éigen ag famach, an rá duine éigen ag lasa cuingle. Ní hábháin bás a neonraí, ach freisin, scarra, éadóchas, post tar éis imeacht. Agus a mothú a bhain sin, ba an fermiúr be bhó fua. Neamh a niúlacht. Don fear, dí cocha ina bhas, don bhean, rud níos measa. Rud nár leabhar éine faoi ina dhia sin, mar ní rá sé irionach, mar bhí sé ró fianmhar, mar bhí an náire níos mó ná an teagla. Nuair a chuaigh an nabhaid isteach sa sráidile, I rá siúda a lorg. Bhí isaige go rá an crualacht is mó ag fannacht sa seamra, áit a rá an bhean ina súlaí, leis an lanamh ina lábha, nó le cosa loma, mar ní rá am aice rí. Ní rá éon áit ag na mná le dul I bholach. Ní rá seanraí, íslí, dochse céilte acu. Ní rá aram acu, ní rá neast acu, ní rá seans acu. Bhí siad ina néanaar leis an máthair, leis an galín, leis an innean. Ní rá sé faoi bhíán, ní rá sé faoi grá, faoi gheara. Ba seo díaltas, ba seo tá spántas de neast. Ba seo ballach chun amam an sráidile fad a bhríse. Tága gíd le fáinneart sna seanraí, sna stáblaí, sna hallaí, os cór na postí. Uaireanta in aice le fear céile marmh, uaireanta in aice le hátar ceangúte, uaireanta ceann I nia a chéile. Bhí cuit acu ina tost. Ní tosc nach rá siad I gcéirí scríodail, ach tosc go rá an gcuth briste acu I bhfad ó chin. Tar éis gach rud, ní rá éon rud ann, ní rá ceachtas ann, ní rá trua ann, ní rá éon duine a cheocu agus a déirfo, ní do lochte. Ní rá ach tost agus áharc agus ceistena whispered. Cín fá go bhfuil sí beo agus fuair dúine eile bás. I roinnt sráideoirte rinne na mná iad féin bás a lorg.
Chúi siad isteach sa tine, bátha gíd san ann, dhear siad a cuid braid, agus dag siad an dorasíd mar chóra nach rá siad ann a thuile. Bhí roinnt acu a dheampar cúbhne feag a sáil, lochtainna, leanamh nó an teagla nach rá cuta riamh. Bhí siad de gcónaí ag éisteacht. Bhí siad I gcónaí ag cála le scian faoin mata. Bhí siad I gcónaí ag casa an náirc hiúl nuair a chúla siad cnag chosa. Uaireanta tháinig an tarach. Bhí an ghrian ag téamh a ríis. Bhí an cruannacht ag fás a ríis sa fáirt. Ach bhí siad fós sa nóid sin, mar is féidir leis an gorp a léas, ach ní féidir leis an amam a gcónaí. Agus bé sin an fiomos bevó. Ní toisc gur scrías siad an teach. Ní toisc gur thóg siad an lamamh, ach toisc gur ág siad beo í, agus tír siad irtí marachtáil leis an saol sin. Le linn an eoraí, hí na páistí imethe níos tapúla ná an deatig ó simléir. Ní toisc gur rí siad is tapúla, ach toisc nach rá éon duine an ann iad a hábháil. Ní rá siad an ann iad a ceilst. Ní rá siad an ann iad a chosant. Ní rá éon áit ann. Fuair roinnt páistí bás dúis, mar bhí siad is geireadh don doras, mar a bhí siad ag gol ó ocras, mar a hiad siad nuair a rinne a máthair iarracht rí. Uaireanta rí siad díreach faoi an críomh, mar ní rá siad ag tuistant go raibh dearg a saol ag torló. Pága cín eile mar chréad, ní choníd a hábháil, ach choníd a úsáid, mar sclávathe, mar seirbhísí, nó mar airí. Bhí siad níos luachmhara ná bó seann, mar déadhbhí leanamh a thágáil suas, a bhúnlú, a bhríseag, agus a dhéal a ríis, cosún le potta cré. Uaireanta I rá na páistí ag fáil bháis, ná ag dul íri. Bhain siad díreach ina seasamh idir na maribh, le na súla uscailt go leathan, le na lámha artacha chun na spéirthe, mar dá má bhealó an tom a chasag ais. I rá cuit acu ag cáil chor bé, mar ní rá éas acu conas. Dúnta inta féin, cuachta suas, níor bhóg siad feag uaireanta, cosúil le clocha I measc an lua. Uaireanta dág an naimid páistí déan neó, chun féachant a tuismitheoirí ag fáil bháis, chun fás suas le hacla nach rá cála riamh, mar ba airme sin nach bhéatí a bhúnlú os íoran. Acla a harcúirtear trí glúnta. Uaireanta fuartas páistí tar éis léithanta sna híoslaí sna páil a cuireadh faoin hala, le na bollag tarancha isteach, le na súla báite ó ocras, le na méal dúnta fiasa éitach, a bhí ceafta iad a chur ina dost, agus uaireanta I rá siad ann chor bé. Gúsaí an bheathair I teach dóite. Iar cúla sí cíne, I acasí rútad bé, agus an sin bhí isací nach rá aici. Iar fil na dúine a tháinig sláán an ága, mar ní rá rútad bí ann le fille. Bhí an clucha céil agus feic I gcónaí cálacha le scréachal, rí le rí, agus whispered
leis an vidach go raibh ort a bheith ciún, mar I raibh a náfad imethe fós. Jas roinnt páistí suas I dost. Níor láir siad ar feadnam líanta. Bhí agla orthu ribh an jatig. Bhí agla orthu ribh na capel. Bhí agla orthu ribh an tinne. Ní raibh muín acu as dunne ar bé. Fiú a máthair, mar ina súile bhí an dain stápa a bheith ina áit ina féidirleat a bheith sa bháte. Uaireanta rinne dunne éigean iarachtaíd a bhíniú. Dó sé, is cogaige seo mar a tharlaíonn sé, caithfidh tú dearmad a dhéanamh. Ach conas is féidir le leann dearmad a dhéanamh ar bheathair a fuair bás agus ag cúineáil a lábha. Conas is féidir leis dearmad a dhéanamh ar an jatig a ddói a scartnach. Conas is féidir leis dearmad a dhéanamh ar dhearthair a thóg marcach le féasóg bhuamh. Mí dhearna siad dearmad. Diompar siad é únta féin ar feadh a séil. Agus nuair a bhí leanaí acu féin, déach siad orthu le hagla, mar bhí a is acu gur féidir leis an dain iad ó thágáil ar shiúl I ceann nóméid. Ní rí gach dunne, níor hit gach dunne ar an lónne. Níor chur gach dunne iad féin faoin báirt, agus tíor siad ar bhíorót. Bhí duine ann a thóg forcanna, a ghlach tua chun amad a dhearú. A cheas ag an doras, agus a dúirt, ní hici tú isteach. Ach I rá sé seo ina chórach, ba é seo marú. Ní rá armúr ag an bhermiúr. Ní rá clámste aige, ní rá scia na eiliúnt aige. Ní rá aige ach a lábha, agus gachrúd a bhí tága aige le blianta. Uaireanta rinne an sráideile iarachta féin a chasamt. Dúna geataí na nabhalaft. Bhí ann táilte, áit a raibh an sráideile faoi chasamt, ach ba chrábhailte iad ar an tseran. Srábhailte a bhí tábhachtach don tíorna. Srábhailte a déitach rutéigean níos mó ná arán a tháirst. Agus ní raibh an náchráideile ina phríomhchathair ar bé. Ní raibh luach stratéiseach aige, ní raibh brí leis. Uaireanta chúla an fermar. Is é seo de halamh, is túsa a héatrian é, is túsa a chasnian é. Cumas a chasno sé é, le forc, le patcher, le corp linmh. Uaireanta tar éis ianró, thiocadh an ballachar cámach, agus déireach sé, tá is sis agam gur inse sibh, ach tá an deachú glíte. Uaireanta bheagar sé fiú, mur an níag fadíis, go gáfiló mar rebeliúnig, mar gadi, mar dhéine nach rá meas acu ar an dlí. Ach cé a bhí meas ar lí an ermara. Nuair a bhí an sráideile ina lasracha, bhí an túdarás ina host. Nuair a ghlí an sráideile, níor cúla éine. Nuair a rinne an sráideile achaní, ní rá éine ann. Ba leis an fermar an stát, ach ní rá an stát riamh leis an fermar. Tar éis an euro, ní rá deireg an dáin ann. Níor bhrís an spéir, níor stad an town, hamig an bhaigean. An ceann ceanna le hín ceann eile, ach níos ciúne agus níos folamh. An sráideile a bhí bea ané, ní rá sé ag analú aniu. Ní rá capal ag riamh, ní rá cailech ag clíoch.
ní ró seanfar ag casacht ag an tine. Ach jaatoch ag orthu os cion na luarach, agus tost, mar dáma Ruathair go raibh an polamh stopte ag géirí Ruathair a rá. Hannig na daoine a hannig slán amach go mall ó na pell, ó na trinse faoi na corp, le fatches ina súile agus a lábha ar a cíche. Mar dáma Ruathair go raibh agla orthu go dtiúchag a náfad ais. Hiúd siad itir na forracha ag fécant ar na háiteanna a bhí ina teach trád. Inise ní raibh fiú rian dáise ann. Bhí an talamh diú ní á hartúlacht ó gó. Ní raibh déanta ann. Bhí na bollaí ina luaí mar chnáfa. Bhí fér ag eitil san éir. Anamh stráchta, liata. Má tháinig aon ceann slán, bhí siad ag corraí gan spreoch. Ocras, dál, ar mire. Ar an clós, bhí míosa, spanóga amad breiste, bucéad drom ais, brógaí lenny, píosa jagúna máthar, fuinseog, agus I measc seo go léir, dúine nach raibh ag gáil, mar ní raibh neart acu a thuille. Ní raibh an fermar ag smaoinemh, ach an raibh duine ar bí eile beo, an raibh a bhean slán, an bhéadach an leanamh a bheith I bholach áit éigean. An bhacha éine cata tharla don chúirse. Ní raibh éine ag caint. Ní toisc nach raibh siad ag géirí, ach toisc nach raibh an teanga ag coinneáil suas leis an grí. Mar conas a churfa síos ar an méid a tharla díreach. Bhí roinnt cait fós ag múchag. Bhí king eile clúdacha le fuinseog cheama féin. Bhí king stráchta, king dúte go cnámh, king scape, mar dáma Ruathair go raibh duine éigean á caitheamh le díos. Bhí duine ann ar lineal agus a bhealachú dé. Bhí duine ann a dúirt go ciúin, cén fát? Agus bhí duine ann nach nuairt tabe, ach thosaigh siad ag tochailt leis na lábha long sa talamh. Ag lorg ar a lagad, éon rud a churfag I cibhne teach, uaireanta deirí lo Ruathaigean eile a fháil. Mála le beagán grám, le sliste a rám san fuinseog, scian píosa rópa, leanamh a tháinig slán, mar bhí sé ina chada faoin mínse, seanféir a bhí ag analú fós. Cé nach raibh éine ag tuistins conas, ach fiú dáma Ruathair go raibh Ruathaigean fágtha. Ní raibh is cén fád. Mar teach, bollaí is dúine iad, is cúmhne iad, is áit ina bhillion tú tar éis oppar. Agus anise, ní raibh éon áit le fille, ní raibh éine ann. Bhí an srábhaile tar éis an ionraí cosúil le reilig, ach gan creis, gan tuamaí, gan patcher, ach leis an rud is massa. Leis na daoine beo a bhí le marachtáil ar aig. Agus is é sin an rud ba bhó a ghartaí. Ní an rud go raibh gach rud imethe, ach go raibh na daoine a chanacé. Ní raibh gach duine a tháinig slán láitear. Ní raibh gach duine a fuair bás lag. Ní raibh marachtáil mar dúis. Ní raibh sé cár. Ní raibh brí leis. Ba himpeiste é. Ciniúnt cosan ná shiúil tú. Doras a gún tú. Leanamh a chadal sa chúne, in ionad rí amach ar an máthair. Ní raibh na daoine a dán ag mothú mar buaiteoirí, fra siad fálamh
mar dáma Ruathair go raibh an saol a bhí iréolas acu cotha amach agus caite isteach sa tinne, mar éin leis na bíamaí. Agus cé go raibh siad ag amalú, ag siúl, ag caint, bhí rud éigean úntú mar raibh cheana féin. Dúirt daoine níos déanaí, bhí an tád orthu. Ach ní raibh sé sin mar ád, bhí sé mar malach, mar bhí orthu marachtáil leis an méid a chonach siad, leis an méid a bhreisiad, leis an méid nach féadach siad a insint déine a ríis. Bhí an srábhaile ag tosú ón tús, gan uirlisí, gan grán, gan anamhathe, gan bíne. Bhailí na daoine a bhain cré le na lámha lom. Thóg siad bailí le léib agus tí. Thua siad go dtí an forais chun amad a fháil. Cé go raibh an talamh fós ag dó ó hinne. Iar chuirsaí ceist faoi phleam, iar chuirsaí ceist faoi táchaí. Rinne siad díreach an rud a rinne siad i gcónaí. Rinne siad iarracht marachtáil. Ach ní raibh aine ag caint faoi os ard. Níor inse siad don na páistí cat a tharla. Níor scríomh na cruiniciúirí faoi. Níor luigh siad é in seanmóirí, mar bé sin an íorne, nar hastig ó aine a fháil amach. An ceann nach narfag don stair mhór de ríthe agus cathanna. Ach fós féin ba stair íor í. Stair daoine nach raibh cléamh orthu riamh, nach raibh cinneadh cocí acu, nach raibh malach ar an údaras, nach raibh ag bécil ar dhiortas, nach raibh litracha á scríomh, ach a rinne an rud a rinne siad. Bhí siad beo i gcónaí, cé nach raibh aine ag déanamh éasca dómh. Sin é an feadh nach raibh marachtáil mar éadal, ní raibh mar glár, ní raibh mar brontanas ó dia. Ba bhíróid é, míróid salach, ciúm, ag gáil, bunata ar chneacha, fuinseog agus folús. Agus is sé sin an fád gur fiú láirst faoi. Mar ní chuimhin leis an domhló, siúd a tháinig sláán go ciúin. Agus is iad sin a bhí mar raibh fíor na mánaise. Ní ridire, ní rí, ní néamh. An fermar a bheadh ar an deatach. Agus fós féin iad caise a thuúil. Gur raibh maithagad as éisteacht. Spreagam tú chun lámh suas ágáil agus síntús i dhéanamh. Agus más mian leat go bhasfa mo chanéil níos tapúla fós, spreagam tú chun cliteáil ar an gnipe paciacht a híos. Gur raibh maithagad.